Hey, Boss, ich bin ja da. Darf man nicht immer diskutieren. Oh Gott, ich seh's schon. Mit Bumerang und Bomben, oder? Schaut mal so aus. Der Nachtschattenparasit. Wer will die Bombe haben? Oh ja. Also, was ist der Plan? Wie schaut's aus, du? Hey, du möchtest doch nicht schon behaupten, dass du fertig bist. Ein zweiter Treffer. Oder geht's jetzt richtig los? Aha. So, die Framerate bricht bei, gell? Wie Sau. Oha. Alter, 15 hab ich gar nicht mehr. Was nicht drauf? Bomben, Verstärkung. Ja, die Bomben. Oh Gott, ein Affenzirkus. Alter, gib mir den her. Ich brauch gar nicht. Der war schon mal reingeflogen. Hol mich schon aus dem Wagen. Perfekt. Also, wo du richtig Timing brauchst. Die Rassisten. Moment, weg damit. Komm, komm, wieder das. We dun het. Af ja, das, hoppla. Ja, gut, aber schmeiß dich. Vielleicht muss ich, wart mal. Combination. Und ist dabei. Und Runde 2. Oha, ich bin sauer. Verständlicherweise. Gott, der Sperrpause voll. Den Panzer hab ich schon aus. Hoppala. Ja, die geschissen. Jawohl. Was ist jetzt? Nein. Bumm, der zählt. Ah ja. Dann erst wieder her da. Dann her da. Und ab die Post. Oh Gott. Da liegt der Plan. Drei Watschen. Ja gut, aus damit. Also ich sag da, eine Glanzvorstellung im Affenzirkus. Gehen wir sie suchen. Ich glaub, ich bin der Einzige, der sie suchen muss. Pass auf, mein Container. Dann hab ich schon mal vier. Also ich sag, wir sind fertig, oder? Den Tisch ab. Ja, Lucro blöd, du Schnapsgeist. So, der wollt in den Osten. Pass auf, der war der Weg in den Wald. Wobei, da hinten war ich, oder? Ja gut, da unten, oder? Der Plan. Jetzt is Eldin. Komm, sehen wir gleich. Aber im Moment renne ich nach Süden, oder? Statt nach Osten. Das war die Quelle. Oh, dann. Wie schaut das aus? Meine Wohnung steht noch. Und da drin, auch noch schön, oder? Weiter auf Osten. Der einzige Weg, oder? Oder seht ihr noch mehr? Aber dort auf der Weide geht noch weiter. Ist mir nicht bekannt, oder? Den Großball holen wir gegen Holz. Oha. Problem oder was? Was ist denn hier? Hey, man. Ich muss sie suchen. Wer sonst? Is ja sonst keiner do. Aber eigentlich such ich immer noch diesen depperten Weg in den Osten. Ich weiß ja gar nicht. Was ist denn mit Paul geworden? Mein treuer Gaul. Der lauft davon. Also ich sag doch, da geht nicht weiter, oder? In den Osten. Ich sag, der muss da hinten aussehen. Und wahrscheinlich muss ich irgendwo da rechts abbiegen, damit ich in den Osten komm. Der Wald von Firone. Wobei, schön ummert. Da drüben gibt es eine Abzweigung. Geht da in den Osten? Da brauchst du die Bombe. Hat der Bombenkäfer? Aa nicht, oder? Der hat dich erwarten, du. Und? Geh her. Ja, wir checken Autobahn. Die Ebene von Hyrule. Aha. Jetzt ist Hyrule schon davon. Ja gut, eine Stimmung wie am Friedhof. Ich marschier mit um, oder? Was hat er gemeint? Und du? Nützling. Aber du da. Wer ist hey? Stell dich vor. Typisch Busbot. Und? Bring deinen Brief. Ja doch. Pass auf, wo steht denn drin? Super, mehr nich, oder was? Da, wer hat mich gestört? So, ich hab da en Schädel. Das muss passieren jetzt. Schnapsgeist, du bist dran. Komm, festhalten. So, weg den Wolf in mir. Ja, da fragt er noch. Eine Wahl hab ich gar nicht.